Helo ers tro, mae'n ddydd miwsig Cymru heddiw 'ma, felly mae angen i ni gyd fynd ati i i wrando a gwerthfawrogi y gerddoriaeth Gymraeg wych sydd ar ein cyfer ni. Fedra i yn bersonol ddim dewis fy hoff gân na fy hoff artist, gan bod 'na gymaint ohonyn nhw yn dod ag atgofion melys iawn iawn yn ôl i mi, ond dwi'n siŵr bod chi, fel fi, yn dyheu am yr amser y gan i gyd fynd at ein gil- fod at ein gilydd eto mewn gig a cael stwffio'n ffordd i'r ffrynt. Ond yn y cyfamser, ac i ddathlu'r miwsig a'r artistiaid gwych sydd gennon ni yn y Gymraeg, mae angen i ni gyd fynd ati i wrando a blastio y miwsig Cymraeg gwych sydd ar ein cyfer ni, nes y gan ni ddod at ein gilydd eto gobeithio ar ryw bryd, fwynhau o yn ei lawn ogoniant. Er mwyn dathlu Diwrnod Miwsig Cymru dwi am wneud workout.